Alright, let's go! Ok. Wëllkomm hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel, haut rëm mat eisem klenge Kolleg dem Luc. Oh jo. So moien. Oh jo, schléck rëm an. So moien. Ja moin. Ah ok. Moin Meister. An äh, jo, haut hu mer hei eis Tin vum Mega Charizard EX X Versioun. Äh, jo, géif soen, schwätze mer net vill, maache mer déi einfach op, ne? Let's go. Moin Meister. Boah, stößt er hin nach hin of. Dësch jo. Hä? Mir sinn op der Gare. Oh, oh, oh. So. Déi grouss Tin. Am Pobeier. Ah, de legendären Kartonspobeier, dee lo dran ass. Mat sou vill Karton. A mer dat sou gär Aarmbeen, Aarmbeen. An dann eis Promokart vum Charizard. An dann eis Booster. Mir hunn zweemol Phantasmal Flames, eng Kéier Mega Evolution an eng Kéier Destiny Drivers. Ech géif soen, mir fänken einfach vun hannen op fir un. Mat Destiny Drivers, dat kréie mer en Giovanni's Mewtwo. Merci. Gär geschéckt. Ass näischt. So, Snowball. Oh! De Luc. Was dat den Nilpferd? Ja. Ah. Eng Snake. Combustion. Den Nidoqueen. Oh, oh, schon Hunger. Sandwich. Sandwich. Egal. Lo huet de Luc Honger, lo wëll de Luc bei de Goofy goen. Ach nein. T-Rocket Energy. Oh, Dreckskaart. Alles Disgusting. Dreckskaart. So. Gut. An da maache mer weider mat Mega Evolution. Well de Luc mega Pokémon sou gär huet an een och e Venusaur kréie wäerten. Nee, déi Chance ass sou fucking ass kleng. Den Spaghetti Tangela. Oh, Krabbe! Wann ich mit dir raus. Den Pachirisu. Latias. Latios. Déi gëtt jo och nach gespillt, oder gouf gespillt? Nee. Nee, déi gouf nach gespillt, oder net? Ninja. Oh, meng Palm. Eng Eechel. D'Palm an d'Eechel beieneen, wat häls de dann dovun? Ech soen. Wéi eng hues de léiwer, d'Palm, d'Eechel oder? D'Stengschlaang. Ok. Ah, deng ass aus Steen. Voilà, sympathesch. Kéint elo awer soen, ech soen einfach net. Géint dech goen eventuell. Shut the fuck up. Dat soen ech net, dat fänkt meng hei. De Lothar, Boltund, de Mary, Ball. Togedemaru, Bronzong, Grimmsnarl, Tauros, Sandal, Bunbury an de Lord Bunny, Playboy Bunny. Ass ok. Eng EX ass schon net schlecht, gell? Hei, Codecard. An eise leschte Booster fir dëse klenge Video. Erëm de Bolthund, Baniri, den Wüsten Schlauch, Schlauchballon, Wondrous Patch, Granbull, de Bronzong, de Vibrava oder Vibrator wéi de Luc en nennt, Weevil an den Ambipom. Dann d'Codekaarten enker. Dann hu mer hei nach. Boah, déi ass äert fir do raus ze kréien. So. An dann géif ech soen, war dat scho mam Video. Mir kruten een Hit. Bëssen enttäuschend, ne? Ja, mee dat ass eng Tin just. Ja, mee fir 25 Euro. An dann, äh, jo. Loosst e Like do, wann Iech gefall huet. An dann gesi mer eis déi nächst Kéier bei engem Pokémon Opening. Ciao! Ciao, ciao!